Mina olen Erko Niit, ma olen Pärnu muusikakooli kitarriõpetaja ja kitarriosakonna juhataja. Kuidas tempel ja prooviruum saaksid aidata noort muusikut, on tegelikult ju väga, väga lihtne ja loogiline. On prooviruum, kus noored saavad harjutada ja ideid vahetada ja koosmängu. Ja siis on väga loogiline samm oletatava kultuuriklubi tempel, kus siis prooviruumist põhimõtteliselt saad mõned sammud astuda välja ja astuda klubi templi lavale ja anda päris kontsert. Ja seal on juba rahvas ja edasine on tulevik. Templi olemasolu oli kuidagi nii loomulik ja nii loogiline samm, olgugi et see oli tegelikult varasemalt umbes kolmandale korrusele mingi mitme tonni vedamine, aga bändid ikkagi võtsid selle ette ja pidasid seda vajalikuks. See tegelikult tähendab midagi. Siin kohal kutsungi teid ülesse minema klubitempel.ee lehele ja hääletama klubi templi taasrajamise poolt.